Vut siangtho kinukna. Kum hong kivei vua hun hong tung kik zel hi. Theikung a hiang mengin a teh hong no a, khuakhal hun hong nai ta hi. Mualkuam tengah khuamui nel zam zialzialin, singiang dawn pan tawlawk hong tau ngeungeu a, kilunglen lawhlawh hun hong hi ta hi. Hih hi Topa Jesu a it a ngai ei Khristian thizuite a dingin ah, i it pen i Topa Jesu i lunglen lawh bel hun vua hun hong tung ta hi. I Topa in hong itna bang zen lian hiam? Pasian in vantung kumpi napi in ah, kumpi tokhom nusia in leitungah hong kum a, a zaneu pen sila dinmun hong la hi. Tua bek hi loin ah a nuntakna khempeuh mihingte a dingin hong zang a, a tawpna ah a hotkhiat mihingte mah i bawlsiatna, thahna, thuakna tawh hotkhiatna hong ngahsak hi. Mihingte kingaihna sangin Jesu Pasian in mihingte hong itna lian zaw tham pek a, mihingte hong sihpih hi. Aman hong sihpih maimai hi loin ah hong hotna hi. Mi khat a sih ciangin ah itna tawh in ah kithapaihpih in i kikom hi. Pawi an nek khat sim dingin hong kisap ciangin ah a hong nget hi lo napi in na khatpeuh tawh i sim hi. Jesu hong hotkhiatna bang tawh sim ding i hi hiam? Itna tawh hong sihpihna pen sihpih ngamna mah tawh i thuh ding kilawm hi. Ahi zongin ah sihpih ngam lo i hih manin ah ama hong itna i phawk diakna in vua hun sung pumpi kidekna i zang hi. Vut siangtho kinuhna tawh in ah i vua hun i pan hi. Tua hi leh tua i kinuh vut bang vut hi a, bang khiatna tawh kinuh i hi hiam cih thu kikum lai ni. Pasian teel minam masate Israel mite hun lai-in ah mawhna a kisik kik mahmah uh ciangin ah, ahi zongin lungkhamna lianpi a neih ciangin ahi zongin a puanbal kekin vut kiphulhin vut kibua kinantangin thu ngen hi. Tua banga ahih ciangin ah Pasian in ah hehpihna mawhna maisak hi. Tua amau i vut pen vut mawkmawk hi lel hi. Eite i kinuh vut pen ahih leh nikum Singiang Siangtho Pawi ni-a Jesu kumpipa i pahtawina a i zat siampite i thupha piak nisuh tehte hal a thupha pia kik a i kinuh vut siangtho ahi hi. A khiatna in ah Jesu ka kumpipa a sihna sungah ka si nuam hi cihna hi. Ama sihna sungah i sih khawm leh ama thawhkikna sungah a thokik khawm ding i hi hi. Pasian in mihing hong bawl cilin ah cipha in leitung dimin zel un ci-a thupha hong piak hi napi in mawhna i bawl ciangin ah nang leivui na suak kik ding hi ci-in ah hamsiatna kammal tawh hong kikhel hi. Tua ahih manin ah a si ding i ta hi. Hih i leitung pumpi ip laih in ah i zemsuk i zemto ta zongin ni khat ni ciangin ah si veve ding hi ta hi. Tua ahih manin ah vua hun kipan ni-in ah siampipa in ah i taltang tungah vut siangtho hong nuh kawmin, mihing aw, kiphawk in, nang leivui na hi a, leivui na suak kik ding hi hong ci hi. Tua a cih kei leh mawhna kisik kikin lungdamna thu um in hong ci hi. A kammal a kibat lian loh hangin ah a cihnopna kibang hi. A si thei mi i hih manin Pasian deihna banga nuntak nading hong phawksak ahi hi. Mi khat a sih ciangin ah singlamteh bawlsakin, thu ngetsakin, la i sak a, sihvuihna salan la i sak hi. Ei sih ciangin zong a nungta laite in ah tua teng mah hong sem ding hi. A gina in hong kibawlsak kei leh en bangmah cih theih om tuan nawn lo hi. Tua ahih ciangin ah tuni vut siangtho na kinuh ni-in ah nang a si-in kibul in, na sih ni, na kivui ni-in bul in, nang le nang thu kingetsak in, na kivui ni cianga hong kibawl ding na utna danin na lungkim zahin ah nang le nang kivui in. Ka khialhna pan hong silsiang kiuhkeuh inla, ka mawhna pan hong siangsak in, ci-in ah nang le nang salan la kisak in. Mary Magdalena in ah Topa Jesu sathau namtui a buak ni-in ah Topa Jesu in ah amah in kei hong vuikhol hi a cih bangin ah nang zong vut siangtho kinuhna tawh tuni-in kivuikhol in. Na taltanga vut siangtho kinuh pen Topa Jesu lutunga sathau namtui na nilhsak luangin ngaihsun in. Nate mei-in a kat ciangin ah vut suak hi. A nin teng kangtom a vut pen siangtho hi. Vut lakah thovai lungno cihte om thei lo hi. Tua mah bangin ah mawhna ninte ngaltumin a siangtho nuntakna i suaksak ding hi. Vut pen a lala, ankung khaici kungte a dingin ah ekleiza a suah mah bangin ah thupha khaici posakin thupha gah i gahsak ding hi. Vut siangtho tawh i taltang ah kinuin ah siangthona i ngah hi. A sia a pha i gamtatna khempeuh i khua i khentatna tawh i tat ahih manin i cisa khempeuh tangin ah i khuak omna i taltang tungah vut siangtho a kinuh hi. Vut siangtho kinuhna tawh in ah mawhna teng sisakin a siangtho nuntakna thak khangtosak ni. Lungdam hi.